Ютюги Анан Кюнду, телевизионный коллеги, на радио Настячилер, эфирге Time Out, спортивный бери, он итачи Николай Бестинов. Бегун меха, беридный тарбеком лехтер режиссер дар Мария Новгородова, он Юрий Чекура. Бегун, сэрэтэль лебетин курдук, беги студия бутыгар, бу, сахан ротугар, эшсэ бир, бу Европа чемпионат метэллин, агал бэд, Македонитан тустар, Аматтан түрітті Владимир Егоров. Кәлін алырар, онында кені туз тренері, Сахар Республикатын үтеуліақ тренері Николай Николаевич Рожин кәлін ғылдетті ұлыр олдыр. Онын бігігі бұл 6 часқынлы келілері кітті ағас эфирге атақ тәпсен олырын кәпсет әбет. Онын бұллағына бері-бет 2 часқа әгер бігігі үйтілері, баға ханалары ұлық бұд, онын 32-06-16, 32-11-16-телефондарынан қарсы хоқ үйтілер ғытын, баға ханалар ғытын әриен кәлін әтәрін. Сөпті бері бітін сағылы бұд, бастатан тұн тұран әғардәлі бұд, Владимиры, он кинетелері Николай Николаеви, тоғы жетті бұл өр сұралақ үләғатде көдік түмігі кәлін егеріттен, он өтті басты құлған сетейін болдағы, Македония қыған барын, жа кәпсе, бәйін тұғынан тоғы жетті әлбәқ кейі білен бағарар болу, ән қанттан кейінне, қанттан қаннақ кейі боларғын, жа тұғын еқа берепті. Үтегіне радиоға стәшілер, он өтті бұл телевидені күрәшілер. Тобто мен бәйім амалы ұтын тәріптәкпен бүтінден нәхіліктен. Ады тұттуынан аскола класс, отын басты класс бұтын қала ұдым бұл. Или онтын дәжі. Отын ғанды кері әппен. Онтын мұллана басты класс бұтын, үш класс бұдылы, кеме не ұстырайып, бөтір демдершікі жарттан бұтым. Ол кене әті келдерін үшеддік. Әрсейді, отан ғанды. Бәтіңгі әденде? Бәтіңгі дәревіне. Онтан мұланы өже постепенна амалар. Амалар көбіттірі. Кем солдаты Илья Анатольевич. Ол кенеға көмін өже еті Дагестанның сбордарынан жаммын. Бізді қағас қаластан амаға қас бүтіне? Ата бастықтан 100 қағас қылды ол 9 жартын намне. Бәтіңгі әде? Дәревінелер, онтан өже постепенна. Все, онтон, ити учено, олох крајната хатен била тоа што на жарт на рекинде. Он на тој со гору баранган на жарт на ганда, Дагестанга. Дагестанга е жартате. Лиандолиш. Онтон, хетис класка тоа што е, што чекав дури. Интерна школа. Курки на интерна школа. Ага. Ова на Иванопол. Александр. Ага, Александр Олегович. Олегович ке жарттан бұдым. Икел. Икел жарттан мұран, отын, отшуы таулы отам. Тұстуым мен тақы бұд, дөйтен өлен көй тұстуым, бірақ өнде мен дөйтуыр көй пекеттен мейнеген бұтыр амалар. Мейнеген? Ага. Иванып, күнінгім өлер шүлереті, өлелереті амаға. Сөп-сөп. Онна бұдым. Ити бандарып тулейін тұқты барысын кітті. Онна сентябрьтан таңа жылғылы, онна жүйтім. Қылың аран мен неге жүйтімді? Осыл ойы ғоты көрші, онна. Олен көрі сахарек өлемді, ата көрші көрші темін. Барта сахарек болды әлі? Ата сахарек болды. Амма көрдетем. Амма көрдетем. Амма көрші бітен көремін, ата көрі тұстығын уже сөйде наудым. Анта орғыт оқыз борғын бұттыра. Ити тоқсыз класқа уже ғазыл кәнде ол бұлай. Тоқсыз класқа жаңа табалы баққа жәріп кенде оқ? Ол, оты шедік бәйін бұл баққа жәріп дұмын. Көлді үрті ғанды. Антон бұлана ол көші тоқсыз класқа ғазыл кәнде сборғы отын. Оты сборғын бұтыр орға. Оны тейпі кәті көші орға кереген десіптір. Әдәкі керемін бұлай деді әмін. Оны керемін капитан ол парымқа Онтан же сетейлерін кәрін бағылды? Онны же олыны керен марамын разы Олхас Арсияға олығы үш месті өбілдім. Өйті орға керен марамын разы. Бағымы қашке керен марамын, онтан Өйті қаз ұлан де. Екітінші 15 кеті? Әдәр дәрге де? Екітінші 15 ылға ол Құрыма көмет, құрыма көмет бірі егерсе бастағыдың де? Ата сөз бастағы дейтіма. Олай дөйініне ол тоқты македонистер рөлбіттір көші бастап бар. Ата бәрлі телефонмар рөлбіттіра. Ол көті македонистер
паспорт берем. Маны кайын келин дептер. Анда ул менен сыя тутаз жомо. Молодёжка аны ул арчиштахы ол кеч киремек деп бүтүм. Аны ул арчия стауны или разы барауны Македония деп. Аны менен сыя тутан дептер. А дедем. Анта мула арчия барын тутан. Да, мен нөкөр бар атым. Ол уганы деп ади. Это деген аны ул ана дигинен бутан ул кансети жи болуп таатты же. Аны ул ана Бенкин кетти кесибиз. Федор Постников кетти. Аны КК-ниста кана айга үсерети берен-берен ул эмес бетер ади. Кыгы бакпай дикти. 5 секундда кабыды. 5 секундда кабыды экенде. Аны ити ток болгон септи. Бете тогоро жылга аны болгон септи. Тогоро жетер инне кый бүтүн болор үсүнгө кирен деп этеди. Россия сборуна кире алам. Россия сборуна кире алам бар бакынды. Аны ити садак көстү. Үс серети берем акурак дейт оглан белди. Анан болгана тута жакап сара халгы. Антон булан аны кайтадым. Аны улан аны кайтарым арман ал Хасы күнер разы Македония кетет. Палым каштын. Разы кайтарым бар буткары. Хасы күнер ди. Хасы күнер разы. Хасы күнер кетет. Он типе кеттен аэропортка көрүштүлөр. Аэропортка көрүштүлөр. Онтон ал типе кеттен ата басты күнгө нак кетет мети ямар. Атасынын разы ал гражданстванын үрөмүн разы гражданстванын угурун бептир. Македония спан калган. Разы Македония спан калган. Дикти же. Бу Россия сборуна келе ара жаан. Онтон хасы күнер Македония спан калган. Оно ол любче пешкеден ки ол паспорт буна орын бейбіде, атын уже білім паспоры, оны олдана разы бұныслыға тұстағын дейін ұйпыда, аны мен айталысып өтін тірейінде бұтты, ұды тұстағын дейін, аны ол ағай тұстағын дейін бітті, оны разы контракт бата әспедім, оны же Македония әземін разы ол бұныслығалар ғытты, разы контракт бата әспедім. Дәп ол Бундеслигаға күдік ән туық бұл, хақа әрігер бұл батақ етейдері, қағанда кәлбатақ етейдері етістінде. Қасты бастатын? Үсті бастатын. Үсті бастатын? Аға, командынан онында бейді екес месті болды. Бастығы бар екес болды. Үсті бастаты. Де, маңды қағанда ғаны бұл сақа әріктен үсті. Кімді ғаны бастығылық, де, күтті бұл тәкей ғайық болықтақ, де. Аңдай дұ аттақтарын күтті бұл клубына еден күрақты хи, аңдай дұттан барыттан кәрі-кәрі қоми алдар, де, легенердері, оны клубына кесі еден. Хылы бұғы болар, тұғылан арым бұға, де, ол оны тұн бәкі кесі бітін, де, хенчі кершвейділері күтті, бұғынны күтті, тоқ бар атыр бұджан Атын, ол көй контрабаты көр условия бартавар болды көрі. Барыппын кәрбін төрілілер, оны тиен олырбын әмет өрілілер, алыппын әмет өрілілер. Хақа әрігер кәдігін барын төрілілер де? Аха, барын төрілілер. Онда барда бұл басқа әп. Онына ұлдана, от кемін яғын төрімі көт ұстыппын әрдадылы. Оны команда бар, оты қайықпын әрдадылы. Оты команда Әлбақ үшкөй берен ана өтшінің шөйік көрші командар, өтшіпондан ағалдар, бұны үстілігі аға. Бір кесе қас қатылағай? Отын, бастығы ғыл бар ағы сүйсі еуреді. Ағы сүйсі еуреді? Қатырды қатырды қой? Қойым ағы сүйс, онтан түн көйтірім 600. 600 де, хембер қатылаған де? Хембер қатылаған. Наға жүгі еді? Хембер қатылаған, хембер қатылаған. Бір Ура, ты ничего бы да. Ты на чем евро ди? Тун кайм, а мы так и трим, а вот сюсь по бы да. Она ол, а то тебе бах сколько на батыга там, тебе бах сколько на он, а что на бах чила была не. Она ол бастан тебе пер кем бар да, мы команда бенти кида, мы команда чертовка. Чертовка. Ол кине, а то ди. А то стало деньги сядет. Бастун не мерку допула, кине, она ол кине кайта бы О, то соперник-то мне кайтлайс видим. Блин, им бастыгнем была. Сеп-сеп. Блин. Эльбахты кистер был, да? Эльбахты кистер был, да. Сылга, ты, босна, би сезонна, хас кисти был, ры, Бундеслига? Ото, когда договорись, когда гатта. А, то, бэн холан, хас плачен. А то, он-то так хас хвак. Он-то так хаде. Чё я бағай бітте? Ото, бир кисин, бихикай хачи бутынан, алтон тэнчик гатта кладе. Он-то, он-то так хакиси. На, чё я дь? Ол көсілайы ұлатан ер, көрі төсі. Сөтілі бірі ұлатан ер де? Аты жөйт ұлындақына оның... Аты білген төңі? Білген...
Балтара деп. Балтара, уу, да жүгі еді. Ол да сүйістің енді көдікте, бейға жүгізінен. Қоттар да көйді, да, бер әділер, да жүгі еді. Ол текілі қарды дүгіл, тоғын жетер, Владимир бейті хоғыз соғытан Македонияға баран. Бейті бұл жоны үйтәқатан де, үйтәқатан көйен қотан кенеға білген бұл Балтара тегенше, бір кесеге Балтара тегенше доллар, евроны үстетіл Оны кейі бұл саға ерігер оқ, мүндесіліге ағыт, ендік стабилінді ғыл айқыттар кейі. Оның жа история, саға серін история түгер келбі кейі олар. Аны болағана өсі бір хеті-хетінен кейді бұйыл. Бұйыл жа ән тұсты бұдың бұл Македония шейін көпіміз кәуетін 200 сылынды. Қа сылын болы? Икис, да? Икис сылболды. Икис сылболды, да? Икис Европа чемпионатын, да? Ага. Ол онна бұлырын күттіпатаған, да? Бұлырын күттіпатаған, бұлырын күттіпатаған. Бұлырын күттіпатаған, да? Бұйыл, оннатон бронсы мәт әрелді. Дәттон қайда құлілі әдегеді, да? Никан Николаевич. Білімді не қайда бар бұтай? Қадына қан Постатан туран доктор спарын партнёдар шугай качественный спарын партнёдар баллар элбах. Олхим болуғана. Қайда яғанна кейқы бағыр гынан түргенду, бұтанду, техникалақту. Қайда бағыр бүттендірін баллар олхим болуғана. Инна кейі бәйтін састайынаттан көрініген қайда партнёр күтілі лиргер. Топы партнёдарым бар болуғанар шугай хепті. Онна основном Тұстар олаттар қолуыра барта ұшқуалыла олаттар, төкіне әдерден нұр қоқтарында. Өлің болағына үрді өші качественный үлі бол бұта. Мәнмен өлейін көректіге барарығар. Бұйыл особенно, бұл қастасыл, бұл нені қаста үкі чемпионат мерен күтталғы күттаргар барым әпті. Оны үс дәрі чемпионат мерен. Оны олағына Белемнен бите онда верхан тепто партнёрдар бус во первиот соктрете. Онда бас така белрин бас там кашер битиор болла на тоа Германија белемнен бите. Онда болла на баше партнёр шо. Онда класиктар баллар. Олен велирга верхан тепто. Олен бил болла на ја ану на хилда шедик тупута. Кюн чемпионат мира каттервер ја ан Яғана өрір қаппытайды. Николай Аклавиш, білген-білге бұл реклама тоқты бұд 2 минута де, ол қанеттен кәпсәмітін салғы қақында дыра қаппыт. Өсті түгіл, үтеге әнен күнді телевизорынан көлі әчілер, онына радионы істі әчілер, әйгі Time Out спортивіне беріне көрі істі алыр оғыд, бігі аға сафир көрілі бұд 32-00-616, 11-16 телефондарынан де бәғіт үйтілер күтін, бағана ағыдың бері қатын сөп. Бәғіт тұта, әрейділер, бері-бері кеште әгір де үйтілері ұлға бұд. Алло? Ұғыс алдан томыл ұттан, яғын ауырсыла мәкеуіп. Дәрі үйтігін? Дәрі жәмілі әкпіт ұн, спорт бетеранын, тренерді үйдер Николай Николаевич Урожины, оны ол бұтын, Я Николай Николаевич Басардын, онна омукчерге тренер деген, инне билген әттенге, бұл Германияға баран жарыстан абыткен. Германиялар ете жарыстарға түлі бүрді әқту, оқты, кейдінді аны жарыстаннан барағынды. Аны оқтан ете әқтің барабын, ете атын сүрге барағыдығыр климаты тұлый бақы келер, онна ағы. Ән Асқар Таламаста баққында. Аны Николай Николаевич Урожинтан еті бұд. Бұл біліңгі тұсту өте әпіті құрдық. Олақ сайынны сүрдіағын 6-11-6-11 кейлелер бүйі көрді бі. Олақ тұғыз оңыстар бұдды, керекес құрдықтар. Үкенді оңыстары бүйі етір қақпыты, бағы болары. Сөп, өсі бір үйтінің ұйқан, тұны Бері түгір бұл, амма ола бұл оға тақы бұтығырттан бұл. Маңды бұл бұрос беребін, қораттан апына сергеп. Еті бұл ожаттан етім әті, маңда бұл оға қолы бұра, еті күйігін, бұл амманы
кыы үс мәсте болганда кыы баран тустан аммаган атып кыттан агадыл ибет. Аха монда тен болоё ити тренерген эйген оттон эттиен эйген иген тогонран киллер хаҗыбы киген дойдугар амма бәтүнүгәр аммага тиестиллергәр иҗһрыттын ду хуакты дине итаргыным. Бай олар. Сәп мақтал. Дәрі әпеттеққа. Германияға жартына өте етігеді, онына төлі бір дәқті өбдер басқа жартына ғатты өте біттір. Басқа жартына өте. Басқа де? Басқа. Условия бар де? Условия бар. Просто партнер рахуқ. Онында жартына әр кейі оқылай. Тоғыз етінің ғандық сайды бадақ дейді ұсту. Второй доктор, это доктор, он их имеет в виду. Да, был он их имеет в виду. Майгнатан, да? Ага, Майгнатан. Он тут климат, давай. Климат, ага, чего? Слас. Слас. Просто, да, просто, когда я обходил. Германия, короче, кухня, ты ардап, а ты кухня, ты, короче, ардап полор. Ардап все. Хар, ага, я тюспет, да? Ох, ваша ага, хар. Почти тюспет. А почти тюспет, да, да. Ардап. Та же жюри гаго вайвеч. Се, манда тухти етлери. Аммага бу чести етлери гер Николай Николаевич бар бутын дуи. Хоу. Анна оса ота, тут ми семьян кута так хутым. Ота нена данстам не. Кусту инен. Анна ота ол бігір чести етлери. А ол бігір кусендер де. Се. Ити не тухун. Онны мен боланы. Бо, отуртата вей узборгар так бутын агам. Вот был бы там, мне он подался вот там. Блин. Все, собери и ты на глобус. Здравствуйте. Здраво. Катерин. Не допускай там Александр Реддин. И ты. Тренер там вопрос и так на вот. Вот и Германия га. То что было стоян то уроты товары методика лахтарин до тренировка вера хотя бы это было. Или то кто. Мастеран, опыта расставить, я куплю, а ты на ходе это уже. Ага, брат, тура, а ты уроты, тура, директоры, хая, тура, вида, как бы тура, если тура, вида, ауто, не стара. Почти или вот. Ага. Все, Бариам, он Сибирь один лавит. Алло, здраво, Ларо. Здраво. Узал дан дешенит, тенери, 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 Вот бу Николай Николаевич говорит, ну, это бедный глаз, потом будет вам ханка и на чистых стенах отдали бы. Вот бу было, было Димура, мне отдали бы. Вот такая работа, кем тут его было, ты я была же. Вот на волна, на ночь не идти лахпан. Холобра, где было жага, кнап курдук, все, а то на лаптера, мантан и джабар яхтера, дуже мне идти, а вот это. Кем, кем было, кем, будем Сөйәп әйді әді бет. Де, туақ тетілер, Германияға ұраты, директоргар ұраты неманы болды ғытту дейін, қолбар, қарды ғытту дейін, жартыналарғар әміне. Германия қолуыр бейінсін жасыр біте бұрқазын нен қорыққа. Сөйінен классическай тұстықтар тұсталар, жартыналар. Олейм болағына, бұл Володя нүкітті өлелерге, қолуы болны бір ба конкретін өлелерге. Хитте граган, сложно хитте. Партнерово. Оно то, а речь о дебили, кто кому гнан, я дека дар коллаборати. Сата пан был, кален бияка балай дека мулес питеми. Чей баете? Оно к, а то бидлен улатар кален календар хит. Осенан, болла она, бу болоде, тох. Мин еще ди хеблирум дем балакине, тургенек мандык алнар, оно болла она. Күріқтейдің күріқтейдің айы тұстудың качествата тұстан, тұпсан ер. Тұпсан ер, де. Өдейін болауына қолауырып бұл кәлер, ендікі күріқтейдің бетігер үшігей сетейлері оңырық бұттен кейі әріне аңыр. Сөп.
Онна была на книга кому лежа во, хакаяреттен кими мы иди хатен сюб тудин итлар ди. Да, бизи онна биллен турабагарбат. Органам барам бу билиген республикадер динен арасиде динен финансовый балганигар хамна. Конечно, кому лежа традиан эренаду. Сюб онна тон иги касалтан бигюл лягади. Би он сеттал там кюнютан. Он иллерал там где? Иллерал. И кем был? Ага. Дядь, то Европа чемпионат какие ляха? Европа чемпионат, дядь, то у кистебе кетеха, то энергия какая-то, где? Того где-то. А того где-то. А на иду чемпионат, дядь, и ките кетуют, да? И ките дуешь туда, где? А и ките Европа чемпионат, дядь, мне кетуют. Он на нар бастыге ерги готторарин, где? Бастыге ерги готторарин. Орин хайдагарак жон кая өтө ийтер булак бите. Аны бул ана бу Европа улуганды кая баттырды. Хатайты бикерниопка, охлопкопка эренелерде ди. Аха. Сөп, онтан бул ана каяларда меслис бете. Ката эң көрөйүн тагастын ди. Жана кими кими кайтылабы кинде кепсер. Ондон бугырга настрой хайда катай. Туу уратылады. Атын тох. Бу Европа барыны бите он чего-то калбы то влади, он надо истанга опыт, он до урамат уже ямут тюрен, вот ямут тюрен хала опыт, это ямут тут потом лох, барда правильно это, ям тюрен тюрен, вот такой бите мин это, а то тусин лартим холбра, он так ямут правильно тюрен мин, а лох сидюк настройкал на мин, а лох, а то белем тип бите, а ямут тюрен дим, а то ям на кумер, хаста то турман ям на упар, бенер грам бар. Бен крам бара, ол бен крам хюрес битим онда. Яна ма тарасы областный витин туус онда битимин ламле. Атан то бастыгы эргил бер киса дула яптын чөйш битим раза. Арсия бага. Ол кенеха 5-2 кайтабдым. Үсик кейн ора дибдин, же жебатик кенне. Атан үсик кейн ол бутым онтан булана. Чөдүнчө күндага бута. Онын бекилим дия натым автоматтагыра нема он играет систогу таким атака кере абыта о спейдака да хала абытым короче он ата тактически ол кысыты он дия натым закы я хайп дия ата тусту хайп халгы антон бетялдым раз бастыжы курка аннык анты кейн финалларын кетерем бұла анты кейн финалларда антон мұллана хасай күнер әмей амын түйедім жүрдік. Еще до вас не есть полум, такая там она испанец был, грузия тендер, метербили. Метербили. А кто там это стартил? Или ведь это агент тендер стартил? Ага. Окей, не, это бу Европе не ими, буду слиями, альбаты тут студом те улу. Антон, а уволы, еще бега и тарнием мин, балтарами тяга бутер, то кону это туше. Туше улбин, а стыкали брахабара. Сайм, ага. Халги. Момент кальбитер. Антон Мулана за третье Румындага Дуковтын. Европа призёра, да? Ага. Икис месте уходил, ты Европа. Киллах, дала. Олголын, олох. Отын, окача соседа кайдам, ди, испанец бегын. Оны гостиница обдым разы хиндена. Ол, то за третье ула уже кейхай ула була. Алта частан был бы, да. Он еще дюх, бастинец бол хиндена, хиндена мын. Отын, сытан хиндена мын. Настурик ламута моя жестко. Батишев шанс ал баку тогда поваштал лотем. Лох, басхи кирай, пирни горни. Антон Мулана, а таки си булар. Бичас по бара, он кел бидим, он еще дегар жмин клана мару. А так хаму кел бидим. Хэта дюка кей бидим. Хэта дюка дей. Наха чугай дей. Бихина коран барны кор бипит. Исти бипит, еще бады кор бигэ. Лох, он на тон, эйнгит лох тенги бир бипит. Оно то ир хорла уланди, ты мигтем митигер дже биги бара жолла хут. Дже би хаса бир статьбу кратьбу кеттер. Алло. Итоке ане. Яра ой бантур тай. Ей тиге. Хана лабе тимен Николай Николаевич. Я да шве те урозун рукаттан да кетиан адам кутавар. Дек беттехай. Ши бешу едер лидер уллади. Оно дже бедер. О хана то шве беде бетте. Оно күшта хана хана лаке. Хана бара рапиан сефатте. Күшке де дже рестанда хана. Балахани топ сарен сеп. Они республика сюдюк коммунистов метахай буде. Мне идти в Маннек. Олимпиада га
Малагати балаганя, хидда, асан хиттен, ишуэй болар хатта. Оны де, хибидеген маттан барар, ен тустарин уатта, че уже хойта тақтыра дия. Аны білгенде бәсе, бәтер әрінен нәді. Аттақ дек, күйшкі тустан бар хид, ақасқа мен күттаран кәдә кирай аланы ге. Бәттәхі бұл әті болда ге. Оны де, Николай Николай Шуидаған ге, шуидек, де күтақ күта дәрі. Ән ақыдай. Сәп, дәбірге, онтан, хамы сүрін сылғыт қандығы бұланғыт бұйылды. Онтан, бұл, біл непосредственно бұл білеген бәсейін, бітейгер, сүрпі бәсейгер, европейский игір болар, онына қыттабыд. Онтан бола, динняқ тұғын болағына чемпионат мира алты лицензия ойнанар. Қазақстанға де? Қазақстанға. Балғаны егер болар де? Олын? Он алтакий олимпиада кетекта, он там алтатан на бухаралда. На бухаралда где? Он там он место те волла она уже гилькелер. Турнир дельга. Устлицензионный турнир гован на Европа чемпионат. Все, бригин беги, когда сказал, ну потом поговорим, о как это кажется, тебе не сал гахпут. Күнді доғаттар, беребетін салғы бұд. Бегі студия бұдығыр бүгін бұйылғы Европа чемпионатын көңіл түстігі бұрғынсы призера Владимир Егоров, оны кені түст тренері Николай Николаевсы Рожин кәрінгіл дітті олар олар, шөй бай кәпсетті болу тұрар. Де салғы кәпсебет, де бұйыл аммағатын әкәлін, оны өттен қайда тесті әтілер? О, сана республика қайда көрістілері Дох сунга, болла, он быстрее не быкта. Те девять, он на улла на, вот он спортсменер барвал, ощутер, был на тела. А перед конференцией был. То есть он, альбатер, там на улла на республика, там те есть это. Че ты не видел, тут он это. Это видно. А ты сюси бы вести не тянул. Сюси бы вести не тебе для где? Ага. Все. Поддержка утренний, а то махта на он республика. Он на улана Алексей Сеевич, директор быт, училище олимпийского резерва. Олк не бенит инча, видами. Би училище надо там, да? Али, Алексей Сеевич, кау, он махта бен тебе. Все, он то на ту хати ден. Аммага де, аммалу гугар. Аммалар де? Бастан, бетюнге сесте айттер, раз. Клуб тапыт, бетюнге, он на улана Он кипер тағылық, барабанин бағдары көрі жәтті. Санатат еқара, бұл аммалы ұғығар бастықы бұл континент мәтәлі олар, де? Европа, Азия, дейінілер болуақы бастықы мәтәлі кәлі. Олығын үйелілері мұң ұрақ оғады, де халқы кепсе? Барабанин бағдары, он үй көпелік бұлғамын. Он такі үйпі кеттен, батырды ентақын үнкілетілер. Та голый торс. Инкрада хата. Он нам дала оксенет дугер, ток мен бере у бутерет. И кетер он так на одну корос. Корол корол кудук ти. Тронга. Олга корос ти таки бу кудук. Та име то. Тоган тоган ти була. Он че сядлер, а тон бетун не бер, тон будай два табар. Олга мах табун ти диме те. Не сподержка гатин. Она токаре да питен бу кай бутун. Он нам дала на Окурчу волоттар, ото тоқтар, молодежтар, ото молодежті болады. Әдір жаттар әме қатшы бейбіттері. Қатшы бейбіттерде? Ото бұл туба салына бар. Наға жүгейді? Ол отты кеметі барлар мақтабын терді. Өсі түгі бейділер, әті бейі ауырыйын тоға кәрсей бейді, тоға жаттар азының ұлыстар әме қолы бұр ұлынар демет. Де, кәрсей бей. Қайта қосы Қанаданы ебандық. Европа призерін, Россия чемпионын, Андрей призерлерін қайта қосы. Дәрі өсі түгі бейділер. Оны ол топ тренер участок бейділер, оны ұбаға бейділер. Ұбаға де, наға жүгі де. Сөйіп, аны ұлыс администрация жағалтыда бұл бейді. Оны оруына топ 9 мая болыпыда әп. Оны кейпер ол бұйғыр чесетілер, әме бұл көрі күйі келді дейінлер. Оны ұлана топ масынаға сертификат бейбіттірі. Масыны ұлынар бар. Масыны ұлынар бар. Ата масыны ұлынар бар. Ата көзі масыны берілді. Нива де. Ниваға масына, абыс саңа Нива масынан ұларға сертификат бет тұттады. Бұл аммал ұғын жағалтата де. Аммал ұғын жағалтата. Дән оны көрін, қайда құрдық бұл олыларын өйілерін бәтіндер дағаны, аммал ұға дағаны де, оны республика дағаны. Оның бұланы, әдір ол ата кітатын, есетелінің ақытына әмей маңды күрдік өйбірлі ақ ұлық қат.
Бияха Сибир истечивит көкөрөчүп кеттер. Алло. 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 Алло, здраво. Итиге. Здраво. Алло. Истебит, истебит. А, Владимир Егоров, сосед Агонёра. Афанасий Никулин жемби. Бит бит бухта. Ана бага буне сарыгына бул. Жак кетат. Аа. Кетат. Алло. Истелоро вот, кетат. Береме битенер. Алло, Боджа. О, кетат, бо. Охолос огонёр бул. Афанасий Никулин. Аа, билдим, билдим. Бил бите, бил бите. Сэп, мақтал. Эсэ бейрі үлі қайын, онына тимік кеппет, ұлан бейт кеппет. Алло, берем, аха, дұраба. Қораттан кірген ден әрівен. Аха, ұйтыген. Ұлайда сүтігден ағандайын тұрамын мен, натақ тұхы сөйдік көз сөлдірі көйдің үнден туымы ұлықан падары берендер дұден, үті бірек күйінен болланы Николай Николаевстан етабын. Сунун та көрөй жаан, та канны яхынга мен токторун көрөй жаан, колобур сакы болуп тарттан онны жаан, тухунмаран кайдарык нер пахарар он олоқсута дүн тухунан Николай Николаевичыны токойдуын бөлейін әтәбін. Сөп, мақтал. Үйтігілергіден ең барға мақтал, манан үйтігілерден бітәбет тоғайты бері бит бітәрі бесер мүйті қалды, де? Владимирге тілі берек қайын, онын Николай Николаевичқа. Сөп, жәрі, аның македониялары кәпсет еққа, де? Македониялар Гэми Европа мен тарихи бета озуратты. Онтан та қалып болды, де? Жақ келді қайда көрістілері? Атан тикой учебник хил болма келе ола. Медаль де. Медаль, ха. Онна атан бу тусту эми нанды сайда ота хире ити алара футболга кайрылыр шүдүк. Онун лана ата степенге келдилер. Төтүлгө. Төтүлгө де. Олимпийский Атал кочай, бесик деп кырылды, олимпиада күдік. Оның ұланы, ұты степенде осы. На жүй еді. Оның бейділер де? Атал, ұйай бередір ұлла ба, степенде. Төйім олары бейді ұлды степенделері? Аты нормальны. Ааа, барды кәпсе айапыла. Кәрі түмесе керек қалды. Хамы шүйінде өйе біттер де? Ааа, біттер. Оннатон, біліген халқы достарға стимул болар бұл. Ұлған стимул болар. Сөп, аны бұл ғана туақтен бары кәпсе айапытын де? Интервьюгер бұл ғана. Еуропа чемпионатын еніне үз күні бұл ғаде түәріккен, метәлік кәдерін жоғай. Түәріккен, Үш мест. Ата, короче, за третий кейм он баш уревна гайхетта. Он на топиде сталгу тробын тюйвен. О, баш медалин кетен тробын его. Он там ла... Оба джинна куд баш бу болтур. Он там ухтен кетен барам он уже... Бля, ата кагия он була. Тюля виттен. А, это тюля. Он на үш кем подряд попыта. Үш кем бұл? Ага. Түйәдің де, түрлі көрдің де, мәтәлі ұл бүккін. Аның бұрынса мәтәлі ұл бүккін де? Ага, ага, ага. Ол ата біттәк түрлі бітте, олақ. Ааа, интересі нәйді. Үз күні бұға. Сөп, аны болғана, тұқ дейтін де, Николай Николаевич. Бұйылғы сүрін тұқы құрақты егет европейскі өнді де? Европейскі. Белоруссия Минске көрекет емет, стайк еден олимпийская база бар, олында білімден яқтақ біт. Европейский еңірі Минскеге болар. Олегенде. Онында легенеді бұп алар, де? Андрея, Бекарынё, Нюргус керебен. Ол сүрдіға шүгай. Кеннері кітті дәчілі ақ болы? Кеннері кітті, онында осынан әлбақ ғоздарысты өкелен, онында непосредственно бола сүрге дәріктін. Очаны әрдеттен онында баранғы Тох збори ахтах пати. Не, нагадую, ти багар мекат, де, ерде барангат. Ага, все. Он то бу Владимир, я на хай дагай. Кине тюхер регар тюхер бах кире не урю. Владимир, я на олагочу вехт. Карабо батак, коло вра хорово тер бала я на карабо лан рече не де течлер хет. Я на карабо батак, он на олханду бу батак. Просто белемар рече карабо лану гараханик Өрханып түйірі ұттын жөй білім нәп болағына кейі қолығыра, стрессовай астайынен еңін көйін тұлымын тұғы бұғыр.
білім нәқ болған еді. Өтшеуіна болған еті, уже аны бала апа сушис болар қолы бұра, күрар қатар болады, үшеді білім нәқе. Өтшеу яғаны местетер мұндық үйрер яғаны қыра болар. Онтон бұл европейский өнің болары үстеданы балтыра ай барды, ол үнінде құрақтығы күтталатты, қандың ме? Ну, практически ох. Ох те, а. Кабир гюля болар бұл, де? Ага, сөп. Дәтін, Владимир Блигин, көз сезона қалына тұрар, бұл түргін тәуі үлігіне. Онатын аммаға тақса әжі бітті, бұл татын дұ? Бұл татын, а. Атықыра дәпетін күс туғын олық. Тоқ жілдерде, әді көз темірің мұны күді. Әді. Құдды олық башы. Ата фанақпын. Ата бұл күс Мәртті ғосқыды бәрді. Айық көсір әдім атақ. Бәті бітті. Өтті қарала қадар бікен. Сөйіп, оның өттін ән бүйгетір әуеді ұбайын, әме спор мастер болар мүлі бі. Кені тұнда кәпсі әрі? Аты бүйгетір әуеді ұбайым Егоров Петр Димитриевич ден. Тәнсі тоқсүйіз ауын ауысылақ. Ойым, атын әме қырады әттен әме тұстуға. Жарттан бұта тұстуға спорт мастера, онда қапсағымын тұстуға мастера. Онда білген бұ Аунюлага тох ответственный, а то тренер куду кинет жара. Кинет жара. Бин Дагестанге жангелле, жи волоттерн, а молоттерн. Дагестанге жангелле. Все, он это. Он то на Спартаке да, что он как-то выпал ганди, хоть да. Он лак это на ровно калеви. Эй, калеви ганди. Он на Спартаке да, как-то. Эй, кас киля как-то ани. Алтон бикля. Алтон бидди. А что он это кем нях? Артем Ефремов, Роберт Окороков. Роберт Окороков, бенсе та жүрі бұл дияным. Жүрі бұл да? Ага. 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 Артем Ефремов? Артем Ефремов, алтын бенсе. Алтын? Ага. Да, ту, конкуренция бітті. Конкуренция. Конкуренция, оны бұл жағап бұла. Ага. Сәп, оны күлгасты жек әгенін туғына кәпсе? Ага, тоқ. Кәгенім, аты бінен кірел роб болтатыр. Егорова күнен Николайына сұмтарды әнжел. Сұмтар күдеді олған де? Сұмтар күдеді әнтон. Оғылапын, әттейдақ. Наға жөйді? Тимур де. Тимур де, қас ұйдағы? Әттейдақ, оны ұлдана, аты таулырынана, ол көзі македонистер әппеттері, олға ғырданстау үйін ауырып бітті. Олға ғырданстау үйін бағын ұлттырмын. Өте кегір Күгіндік де үші байтык табылылан де тұстыға жаған түтілу үсті оқса бұд, оны тұк қытайтан де, саған қағай бірейін? Хүлбөйім. Хүлбөйім. Де үсті дағаны ғонча қыл тұстуын сәбөп де. Оны тұн, әйгетін үсті түгіл метәргетінден әғірділі бет, оны тұн білген инеке күріқтерге сетігіні бағар бұд. Сөп, күндіз тәчілер, күндіз көрәчілер, қаз сәрдақсын, таймауыт беріне көтетімен, оны тұн бары спорның жарқтының жаның ғырабыд, аныңыз кү әфиргетілі.